Tinapalabas, nagturpusan ni Rafael iti sekundarya. Nalaos tiragsak ni Julia, ket nalagip namanen dagiti dadakkel daytoy. Iti sabalya bangir, naggraduar mo ni Gringo, ket kas kini Rafael, naragsak mo daytoy akadwana dagiti gagayem na. Iti Villa Gabriel, binasa ni Esteban dagiti nakasurat iti kwaderno anaala na iti aparador day di Lolita, na ipalagip ken kuana dagiti kanituda idi iti asawa na. Nasdaaw da Benito ken Pedrita, idinadlaw dati kasla panagbaliw ti don. Imbilin da ito'y dagiti maramid iti Villa, gaputag pamisa kano para kini Lolita. Adda ng babalaw, addamot nakaawat iti kasasaad ti don. Itagagayem, denggan nyo tituloy ti nobela tayo anapauluan. El Oro con Sangre! Amangan no pamarang daytoy, iso asaan anaan-anay ti pamatek ang nakaamirisan ni Don Esteban. Anya? Wen bakit? Pagdua-duaan pa'y laang, iso adi ka pa'y laag tagtagaray. Agpaliiw ka laang, Pedrita. Sa bagay. Ne, iso lakit din ti sumungad ang nagkabalyo. Ala, ituloy ti aramidan nyo kadag ijay padam ababay ijay unag. Sige, Benito. Sige, tasabtak ni senyor. Ilukat kong tiruangan alandaw. Tarimaan ninyo, dagiti may kabil na paglinungan. Dalusan nyo met, dagita tugaw na bato. Uy, senyor! Uy, senyor! Ado tagsangpet na sa ngailin ton maminsan na bigat. Kang ruraan to na umay, daapo padi, kan dagiti sakristan. Uy, senyor! Uy, senyor! Pedrita! Senyor! Anya ti ibagayo? Kitaan ni Sika dagiti orkidya, no ada nagsapong. Ipwesto ni Sika, iti sanga dagiti bayabas, iti asinag tirwangan na lantog. Ado ti nagsapong nga orkidya, senyor. Ibaga ni Sika kini Benito, tatulungan na ka. Ipwesto nila kayo, iti ayan tirwangan na landog. Tapno agaya mo dahi jay. Kaya't ko, nati aya mo dagiti orkidya ti damo na masayo, dagiti agsangpet na bisita yung bigat. Wan, senyor. Aday ta, naiplastarin dagiti napatubo iti budot tinyog nga orkidya. Naibitin da aminan iti sanga dagiti bayabas. Nagbabanglodan, Benito. Makapasalibukag ti ayamu da. Talaga agadiwara ti bangluda ditoy. Napintas tinamaya, Benito. Nagbabangloda, senyor. Si. Senyor, makapaubing ti ayamuom da. Makapaubing, kunam? Wan, senyor, makaipalagip iti kinaagtutubo. No kasta, malagip ni Sika, iti ararmen ni Sika ni Pedrita. Ni senyor, tila ibagbagaan na. Ni Benito, tinangirog-rogi. Anya, Benito. Malagip mo iti ararmen ni Sika ni Pedrita. Wan, senyor. Ket no sabong ti orkidya ti isigsigpit ko iti ipit ti buok na, ket kayat na mait. Saan man na tila ibagbagamot, Benito? Pedrita, bayan lata ni Sika ni Benito. Wen mait. Uray kaskasano, umubing tirik na ni Iso na makalagip itinraragsak na oras nita kayo iti. Talaga mo't, senyor. Pagaayat nanto pay idi ti sumurot kanyak iti kabakiran. Ket pauli na kanyak dagiti orkidya iti nangangato asanga ti kayaw. Kaano matday ta? Ket no natinagak to pay idi inulik ti nagngato asanga nagkaputan ti orkidya. Narnuuyan iti sabong. Kagiddan ko natinag ti orkidya. Ket nanano ka iti, Benito?
Nagbitwe-bitwen idi ti panagkitak. Pagaropag idi no dagijay orkidya ti unaen apidutan ni Pedrita. Ang saan mait? Anya nga ron, Benito? Dinagos na nga inarakaw. Kat Anya? dung awan nakit din. Ti amu nakit nataya kaon. Kasta? Ay, sos, palso na kita nga istoryaan nan, senyor. Saan apod no ang napasamak ti kasta? Malalala. Gusto daytan, Benito. Masurunin ni Pedrita. Sige, ituloy yun da kita raramidan ni da kayo. Sige, senyor. Pedrita, talaga ang milagro ti mapaspasamak. Itala nakitak manen ang nagkatawan ni senyor. Podno dagiti impagan ni Benito. Dagijay na orkidya. Dakkel ti pasetday ti napalapas. Orkidya met idi. Ti damo na insagot ni Siak kini Lolita. Siak na mismo tinangikabil idi ti sabong ti orkidya. Itayan ti lapayag day ti Lolita. Adapay lagayam dita na nakabitin ti dakkel na retrato ni Lolita. Dayta ti tiyak na ibilin na ikatan ni Benito. Lolita. Mi Lolita, dispensa sa tinuman ti ayan di Sigaita. Por favor, dispensa mi esposa. Napagawanan ni Siak ni Siga. Ngam nalpasan ti amin. Saanan na may subli, wenno may bapawi-pawi. No paisaan na mapunas ti pamati ni Siag, nasabali ti amata gijay singin na anak ni Sika. Saanan na isuda ti makagapo, na saan ka na ipaayan, iti may parbang na para kinisika. Kasla si bibiyag, ni Lolita iti panagkita ni Siak iti latawan. Diyantre, rumor ni Siak diti kwarto. Saan na nasaya at timaring na ni Siak na nakakita iti latawan da iti Lolita? Mrs. Gantry! Amya da ito'y na mapaspasamak kini Siak! Ay, nagtaktak ka pala ang Benito. Kabailak mo, ti umay Filya nga uray din ang sukunan. Bilin ni senyor, senyora. Isupay ti dangibaga nga agar kilak iti pagluganan nyo akalesa. Kasta? Wen, senyora. Iso adi nagdagos ko matintimay. Ala, pagyamanak laon ay dagiti kakasto ingar aramiden ita ni Esteban. Ay talaga adakkel tinagbaliwan na ita, senyora. Makita pa nga agisang. Saanan akas ide nakasipsip nget ti rupa na. Kanayon nakarupangit. Sano agmandar kat makaunget ide. Ngem ita saanan. Ay, kat nasaya at launay ano kasta nagbaliwan, Benito. Angem paliiwan tayo pa'y senyora. Amang ano pamarang laang met dagijay.
Saan kayo nga agpanunot iti negatibo? Para kanyak, mamati ka na kami risan. Iti dayjay nga edad na rumbang lang alintagan nanti amin na nagbindutan na. Uwan matkit di senyora. Ada pa'y kumahaan na ragragsaka ka? Numalagip na nagijay singin nga anak na. Nalagip na, senyora. Ngem gapu ijay mapati kinabaknang. Aniya? Nalagip na ti kinabaknang anaikali kano ide iti masakupan ti Asinda Gabriel. Ay, pasapol na nga ro nagijay singin. Tapno alaan na ti mapa. Nga imbalkot idinilulita kadakwada. Huwag, senyora. Ay, sapay ko mga rod, tabasarakan da Rafael Gringo. Sakbaya mapukawakmat iti na ito alubong Benito. Senyora. Ay, bakit akoon Benito? Tiaayon ko iti kayat ni Lolita. Tidakelmet nga ikid-kid-dawak ita iti pangmakawan ti Diyos. Masidir ti konsensyak. Ta imbes nga inkagumaak nga aywanan dagiti apok. Inted ko pa'y lakit di iti sa bali at tao. Ay, senyora. Ang bala, lukas na tinapanunot ni Don Esteban. Nasaya at launay. May subli ko mga rodon da Rafael Gringo dito San Gabriel. Gapo tama ikaridamot nga tawid iti asyenda ni Don Esteban Gabriel. Naisaga na yung amin ang dagiti maipan ijay Villa, Luciano. Wala pong, naikarga abi na niti patok eh. Wala. Siya kung timang sa kay iti nuang amang guyod iti patok eh. Saan na pong? Siya kunti mang sakay itinuang ta. Aglogan kayo niti patok eh. Ay, sus. Tagiba si tamanti kabuala ko, Luciano. Awanin ti may karga iti patok ya po. Isong aglogan kayo, untayin tayo. Maikaawa ak iti aramidam ita, Esteban. Diyak nilamnama, ti panagpasukon mo kanyak. Tapno umayak la dito'y Villa. At dapas kan dito'y Villa, mama. Rumbag lang adda kayo. Esteban. Pamisa para itiday di Lolita. Despensa. Taytala amaramid ko na ito'y. Idi pa ikaw ngam, saan na inaramid ni Siak? Patyon ni Siak, na maawatan niyo, di ba kagapo? Wan, maawata ka, Esteban. Ay, nasakit man na panunutan. Maawatak matibiyang mo. Tamaibasar day ta iti pamatin. Daday ko nadan. Addaan tayo iti kabukbukudan a panirigan iti piyag. Nagsasabali ti ugali tayo. Nagsasabali mo ti kanawidan tayo a nabangunan tayo. Agyaman ni Siak, iti kinaman nakawat iyo. Ala, sana na may papan iti dayta ti pagsaritaan ta, Esteban. Tinalpas, nalpasan, saanan na may sublipay. Isu ati agdamakan masakbayan, ti ipangro na tayo. Husto kayo, mama. Adaman lakayat ko amamuan ken kahita, iho. Anya dayta? Anya ti aramidem. Nudumtang to ti aldaw nga agsubli dito'y Asyenda Gabriel, dagyay singin nga apok. Jak amo no kasano ti panagdakkel da. No amo da ti kinapudno maipapan iti nagtaudan da. Iso ajak masigurado da ita, Esteban. Nga no bilang ta saan na nailimot kadakwada,
nga isuda ket pasa ti Hacienda Gabriel. Anya ti aram idem, no kala at ti panagparangda dito Hacienda. Mama, saan ko napampanunutan ti kasta? Isunawan may pagani siya kada kayo ita. Ala, no kasta garod, awanan ti pagsaritaan ta Esteban. Ngam amok a panunutem dayjay nga imbagak. Da kayo na servidora, agalerto kayo. Kitaan nyo no anya ti kurangan na idasar ti pangaran. Ado ti timmabono. Ado, kaginis. Ado nga nagitag sa sarita nakaslasan da nagayat na mga gdaduma. Sana bale. Orayan niya pa'y titsuran nagitidaduma. Tinapatag malaganan tibabanto titibarokong nisya. Daytoy nawagas tinapanunon na makapalag-aan itirik na nisya. Katpudno, ininoten na lumoklokay tiang sanisya. Mapanisya kita yan dagiti kusineros. Ibalagat nisya. Ti panangilasin da, itibingay da kadagiti na luto na putahe. Yawidan da dagiti kabalay da, nasaan natin mapuno, dito'y napamisa. Senyor! Oh, Benito! Aday bagani sika? Adot itim mabuno, senyor. Why, nakita ni siya. Ti dakas nakit ang mga agkurang ti sagana. No, Benito. Ado tinaluto na putahe. Nakitak ijay kat basiten. No, dagiti nakita mi ti pagawan, ti pagpaganisi ka. Adupay, tinaiduli ni Jeb may sana kwarto. Iti asidag ti paglutuan. Ay, kasta aya, senyor. Ada estilo, iti panagpasken, Benito. Tapnosan, nanalaka na may boss, ti may dasar. Ay, jak amo day ta, senyor. Sige, senyor takita at dagiti kapadak mangisagsagana iti pagidasaran. Sige, sumango kay tumeten iti komida. Wen, senyor. Naidalimanak amin ang dagiti na usar, senyor. Ngam adapay lang dagiti daduma at tagaaway. Si... Pinagbatik dagijay, tataitan ni siyak na huminto, iti tangdanda. Isumat lagayam. Nakita ni siyak, ti panagserbida. Awan may baga ni siyak, na nagkurangan ni Suda, no di kat sobra pa na serbisyo, timpay da. Iso, nanayunan ni siyak, ti sweldo da. Maragsakan dalakit di senyor. Si. Kasta ti kayat ni siya kita, Pedrita. Senyor? Kayat ko na naragsak ti amin na tao. Dito'y Hacienda. Agtultuloy nga tan, ti kanasayat nga ipakpakita ni Don Esteban. Napudno nga ta, kadagiti aramiden na. Gagayem. Di uliway na denggen, tituloy tinobela tayo anapauluan. El Oro con Sangre! Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540, kanda ito'y nga istasyon. El Oro con Sangre!